Tabo khe anlogini phaitui wak bahan tui phaijak bono ang mui songui tongo wak bahan tomato khe songui tongo tabo hingke ani mui tini tamo colour naithok naide colour naithok tongkha kormo khe ang mui songkha hingke colour naithok jaya do tini tamo jani basa colour naithoka chakha hingke pura thoknai hai ma tongkha colour hingke tabo kisa kolui nai kholobui rinai tei kisa mojek hangke se butui risinai tabo kholobui rinai butui rinai ulo tabo khe next day miyahorni mui kwchang no muthungui tongo nainai di norok tamui iko chwrai no bo kisa narwgui murugui rijak hingke bono kisa muthungui tongo butui riui nai hingke bo kheto butui bai simi chijao bahan chaya hingke bahan bo bahan kaham chaya amtui kwchak kubuk kubuk chijao hingke yang bo chini mui miya chai bara kisa hingke yang bo ani logini mikhung manui rikha thaisok mikhungmo saiman rogo mani chamani jaga tini mantai nogo mui kaham kwrwi khai bo kwrwi tabo khe teisa mui kahamang tongkha miya furu wak bahan chakha miyani simung tini jora tabuk teisa tok ma rakha tok rawi nai tabuk songui tongo o jaga ang kunu phanno riliya haino tok bahan chimi khe songkha kotor kotor khe swnamwui rwkha ani logini buphang kotor kotor khe phonchabai no maisai mannai jarkhe hingke tabuk khe munna nai nai ang doina rikha hingke doina riui nai kisa kutuk riui nai butui kisa fwranui kari sinai ta butui kisa randinai ta tei kisa hingkaswa khe kari sinai emani naikha hingke thok joto khai tongkha ani mui mai mui rok songui paikha hingke tini tamo suk tongphulangkha asukhe kolom suka tabuk kolomoi tongo markhai no hingke tugui paimani se teisa tukuna muchungui tongkha tabuk khe dipor 11 ta baji tongo hingke teisa kolomoi si tongkha tabuk tabo tamo jani chini oro mui kaham mamang phaio do puila puro hingke wak bahan o chabaikha phung jora teisa tok rakha tok chai tongoi phungo chabai ako tak phano hingke tini teisa tamo jani chwng narok sahoka naidi ma chana muchung mani onek din wngkha bono chwng ma chaya hingke bazar o bo thangkha hingke maya hingke tini khe phaikha phalnai hingke bono narokha iko karpuya bo karpuya hingke asukhe thokjago bo hingke chana muchung mani balokjak abo karpuya phalnai phaiyani bagui narigui maya tini khe phaikha omo khe gangla baja akaran riui nai som gwnang akaran riui nai gangla baja o onek din wngkha chajakya tini se teisa chasinai tei yang bo alu berama butui bo haino chajakya balokha hingke tini teisa songui tongo alu berama butui rok chana muchungui tongkha hingke ba songui tongo tabuk ang mai mui songkha hingke no maar kheno late tongo do tei sana si kokrui 7 ta ni simung songkha hingke yang 8:30 ta rok bazio kun somoi 9 ta rok bazio mui kubang rok ma songkha hingke to yang mui kisa suti nai mui rok no waini waitham ma sunai yak rok suna bahai khe ang mai mui songna maar kheno late tongo ani mui naigana bahai wngkha kari nada kari de mankha naigana ani murti da rankha korok rijak pati kong rok rijak jingkhe bilati bakhor hino bilati bakhor rok rijak buti ranai tongkha tabuk kari sinai tabuk hingke ani logini phaijak nogo bo hati khalai tubujak bo tam tubukha naigano cherai hingke chana bagui aske kha tongoi tongkha naidi chana muchungjagui charidi ongtongo iko omono thanda no chanani sano bo hingke thanda ro hingke aske hamjago hingke bo chana sanui tongkha charidi hinui hingke hati se kaibai chwngni bono swkang ma charinai charidi hinui chalogoi tongkha hingke bo tam tubukha noron kisa phunu gana bo tamro hati khalai tubukha ang je kachar tubukha naigana tabuk khe mui kuthung rok tui khlai tongo omo hingke iko kosoi tubukha sobai da borok hingke kosoi hino bono bo chongkhe sobai hino hingke yang bo biscuit rok moida rok som rok tubujak hingke yang bo tei tamo tong naigana cherai hingke chana bagui sanui tongkha biscuit chana sanui tongkha tabuk khe hingke kosoi hingke ang maar kheno thokjago sobai hingke yang bo denta tui phaio denta kasuk thokjai ang thanda kisa bo nongna muchungjagui tongkha bo thanda hingke aske hamjago bono khandi gana thokjagui tongkha bo khe maar khaino khona baba bo khe thokjagui tongkha iko sabuto baba sabuto baba sabuto
tokyo balongo kita khani gana tikhlai ba khodo manipur tikhlai ne jagya tam to khana no khono gana ta sirong na jaga to amo mangsong na amo angto bin sajak ba angkedan tam na se tin mutha tu khama sama gala bo Mungkin sini tu tiga, ini putih, cuma, oke. Oke, moi masih godok kai tong sama neang, boto wak bahan tu bana hini sawong ke, wak bahan besi itu masih meya, ke ba moi masih godok kai tong sokata, ke yang ke ang wak bahan tini tam wai song nai di, thalik wai se song sio kas kolabai wak bahan tini na puila sai nene. Gaya wasai buti di frusi norno phunuk se ane moi kalar nai di phusle sele yung tongha sitra ke nai thogya ke nukja ke tongha moi kalar geta bu buti ri paidar kuskuto ya ko kare bo kisa sikon kha kare koto ri di man se kare sikon no ong nai hin chawi ri kha pan do ke ning ke ba bini ko khana wai sikon ri kha ba sak yang thanga tabuk ani godok nai di bono tabuk ang gura khlai nai godok nai moida tu manyang moida ro tis tis ya ko bag ni tikhlai ya ko Gese raino deli no biscuit lok san kang ke kise kise khalai masari o hangki bonang anlogi na moida tui phai dihine kasar kang ke botui phaiga bono tabo tisana nai tongo bojaga sida mansa kha boyo mo daito nai bonang ke yang kha bukutui ga awan sana bage bokuti tu mani no ko tongo khai pano bono ko tong mani pok jaka nang ke ba taisa tui phaiga no ko tong man si sa jaya kha ko ma tongo kutui Kaya ba no awan sana may sana katiba awan ki thobo. Nade kutu kasi puti kalay tong.